Tudi ne tshiakutwadishila iko tuye dia tubwele dia Ah, kubanda. Chef de terre. Bem. Nous allons toujours. Vraiment, on a Mouchidilo. Mouchidilo. Chabalong, oui. Pene Kamilambo, à partir du réfectoire. Banchile. Et vous pouvez nous voir pour ça, on va beaucoup. Donc echechi mbija ni mayele. Alors, moi, vous bon sur le là. Bon, 18h, hein, parce que va dîner, bon, il dit Badia. Oui. Donc baba jemu 13h. Après cours, va dire 18h. Après, donc moi, je m'en études du soir. Diakuje bitu bimbukila bin. Diakuje bitu bimbukila cure. Hein? Donc cure ye kayinu biakuje to baba la nenzali. Kabel makula nenzali to parce que biji bidobani bikale bajana kwa ko babo kulwa bi kulwa na. Bajana bilambila. Makula tombe ni amambo ni diseke. Kaje e mwana ujula ambi byendai. To mulongi mulongi kale wa kulisha bwa ku. Moyo ba. Jinje bani. Bana kai. Bana kai ujum kala skai. Quatrième kai. Commercial, non? Uji comment uji mo internat. Eh, mika internat. Ah, uji amwa mukele mwanyi muchika. Pamakele. Pamakele. Uji muna internat pa uji munyi. Internat uji munyi. Uji munyi. Mujiji talala. Eh. Nuji bimpa. Eh. Nunu bimpa. Nulongo bimpa. Eh. Eyo, tuasikije. Kaji Euke Tatu DI, directeur wa internat, adjoint. D'accord. Directeur Moyo. Beto. Malukai. Malubim. Uji utuambile munyu bwa internat web. Uji wende bimpa. Internat wende mkene bolto. Kakuibolo. Nuji ni jijinga ni bintu biko mo internat mwanyi anyi nukani bionso. Bon, bintu fikala kwa biko bintu sumya makutupeshana bwa kukumbaje bitu jinavyo. Unene bwenu nwenu jijinga kajena kuto. Jana kus. Jana ku fikala biko bintu bikala ku. Jana maku makutupeshana. Binu jibavanga mbingani, binu jina mbingani. Bon, côté wabia kuja, bintu bionso bidiku possible, tiombe, matala, mafuta, bisaki pour bien dire, bijumu dépôt, ne tuye baka on le dépôt nous boele nous mona mujimbungu bionso abi, mais s'il y a des ajoutes, jam bikenge bisaki ji. Entrez aussi. Bueno, mekele mianda ya Donc a machine bois ben commercial. Est-ce qu'il y a un machine? Mikese par rapport wa balongi. Ok. Mais ça va. Non, non, c'est bon. En tout cas, pas mal pour un bibliothèque. Produit chimique. Eci chivu bisanyi bwa balongi anyi. Mashini bwa buwetu bwa transport ya matushola Bwa construction batushe iko. école ma construction mena ma université kutwa yako adi mu adi enza mudimu sauf que manji ku tujibwa mateki bone ko kudi adi mu traction. Munini ajienda mashinya. Ah, adi enda sans problème ndundu kakwena ndundu. Achète traction. Magasin. Bama myoyo no. Malukai. Nutunweza chinganya. Nulambile balongi. Nutunu balambile chinyi chinga. Nitufindo. Nulambe bim. Ni jinang. Baje bukutu. Bende bajunda ko banyana to. Ah. Bwalu bwimpe menu menu tujibalu ku kunu filme binji jimbi benu ebi bana benu baje ku putu bamune byabu bwani. Nuji nombulisha bana benu baje balonga afu kilasi simon. Ah. Nanko. Bato batanga bilamba. Bilamba bya mujimu bilamba bya mujimu. Mama baji balamba baji basatu alors kunyiji kwa Baje balamba bali kunyi echi Chomba. echi nchomba. Kajibu chiyo chikachibe simvunje. Chichi bya Didi vya Lucas wata mbukuto mwa internat mon ami université. Ba mu kolesha yake mchomba. Nasoma mushipu. E kwa chachamba Na balo baji Balonga. balonga. Bali mu mujimu uji internat balomba. Nanko. Donc mulongi udi ulonga katuna tumu déranger to. Ah bonjour. Ufunde bena bang. Ah baji balone mujimu. Munene wewe uki intendant mwa beu. Donc nkwanga kunyiya nkwanga inyo yeyi tubenze na ichota pinyo bumutuji bumunji mema nkwaji ntungende munkwanga pano tunumvo niwo nkwaji muchongo. ah, nkwaji Bate mushile baba. mushile Mushile bibongo Ningendele nyunyo mubilu Ke ke mu michintu ngendela. njingima no kunkwanga ilu bunkwanga nunkeba toka nunumuni eh wakumna nkwanga Iyo. Echese muchi wa musasa wa michi wa wamanyika bichi. wa musasa nche Muchi wa musasa. wa musasa Benzeka binayi mujimu kucho. kuchota Yo nso yo na mujimu kucho. baji benzeka byinayi ngachi bwangwa chi bwa lukoso Bombole minji alors benzana ni bwambo lukoso. Ok. Kimi balongi batu bagilwile ne Et ça c'est Mune mune et et tu, tu n'as pas filmé là-bas uvumula mwambula nkunyi mu moto. Wewe jiji ko mu wambula nkunyi. Ah bon. Traité masama bumi. Mutu sa malaria. Nima. Nima. Nima muchi wa malaria. Bwambo kabuku. Ujonda pa masama. Munene munene muchota Ujonda pa masama kama ibiji makumi abiri. donc 220 220 maladies. maladies. Udi ondapa anji ntangidije mutshi eu udi ondapa 220 maladies. Donc nkama makumi abidi Kama ibidi, kama makumi ibidi ne makumi abidi mutshi eu. Nîmes. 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 Bua malaria. Bua malaria. Lukoso, Kadi fièvre. unji unji ngakule nende eu anji di présenter kabidi. Eh, meme nji njiketele mu internat wa Kamilambo mwa kuji ntumba mwana mwanza uji mwikale mupesha makokesha bana mu tshipapu etshi pamwe ne baena mujumba kwabo mushindu wa kumona mwa kuyisha muntu mufike kumpala Munene katweni banji kufika mu internat webe tu. Tukadi bamane kufika. Ke muntu Ke jemu. mu tshipapu tshidi. Ok. Ça va. Mune yeye ki titulaire. Ah. Donc directeur wa Wa internat. wa internat. Directeur d'internat. Ok. Toi c'est Gidjim. Donc etchi matériaux de construction. Ouais, ouais, ouais. Bwa Bwa université. Université. C'est que université où tu dis en construction. En construction. Mais déjà construit, bichijano. Bijinga dia kubibaka. Bachidi bibaka. Bachi wa mwibiji, je pense que mudi bien mon sept Ok. pambelo. To tukavimono. Cardinal Malula. Bonjour, bonjour. Vous parlez quelle langue? Français ou Tshiluba? Parle français. Ah, parlez Tshiluba. Chike chilajili cha bantu babakaji. Vous n'aimez pas le Tshiluba? Bon, soit à partir de troisième tourne pour sixième. Le Tshiluba est prohibé ici. Babu dortoir Bien sûr, seulement français et anglais. Ah bon? Oui, ceux qui savent anglais. Mieux non. Ah non, on va nous Mais Tshiluba à la cité dans nos Oh, lequel? Kano no kuli Tshiluba. Hein? Il faut qu'on coule Tshiluba. Ouais, ouais. Maintenant, pas aujourd'hui, vous Aujourd'hui, acceptez vous la langue acceptez que Tshiluba je parle ici. Parce qu'on est venu avec les visiteurs. Non, moi, je n'ai pas parlé. Merci les visiteurs, ça. L'autre- l'autre fois, Ah, on était Tshiluba, parti nous allons pour faire parler des avec voix la pour Tshiluba. la À cause de Maintenant, Tshiluba, oui. aujourd'hui, Vous êtes autorisé maintenant de parler la langue. Non. Là, moi, je n'ai plus Parler en Tshiluba. Là, j'ai fait le contraire. Pas le contraire. Oui, c'est ça. Selon la demande, non? On doit exécuter à l'ordonnée. Maintenant, moi, je ne sais pas aussi le Tshiluba. D'accord, tu peux parler ta propre langue là. Maintenant, il sait parler ça ici pour qu'on puisse parler. Ta propre langue, c'est quoi? On parle en lélé. Lélé, donc chilélé. Oui. Ah, tu es de Ilebo. Oui, je suis de Ilebo. Est-ce que tu peux me dire bonjour en lélé ou chilé? Tu peux me dire bonjour? Mbwenye. Non, allez-y, allez-y. Nous sommes le soir, on dit Mbwenye. Mbwenye? Le soir. Est-ce que tu aimes bien cette langue-là? Oui, je parle ça. Couramment. Mm. Tu es fier d'être Oui, je lélé. suis fière de ça. Ah, c'est bien alors. Et l'autre là-bas? Moi, je suis Luba. Luba? Bien sûr. Malugai. Bimp. Utokuli Tshiluba? Tunakuli Tshiluba. Ki mangale to? Mangale ke mwakuli wetu to. Pano jumusite kan tunakuli mangale? Takuli wetu par erreur. Par erreur. Unuju reconnaître ni erreur. Kajimpinye pa juwakule mangala ulekele Tshiluba, Tshiluba chiyaipin. Tshiluba situja munachi. Acha nchipa mwabe. Acha nchipa mwabe. Kajipa ju chilekele wendu yuwakule mangala chuchi chiipin. Chijani mumutu mwanyewe. Mumutu. Chichi shadila mumutu. Katika bebe chakula kabisa. Totenda mutu chakula. Uju manye langue morte. Hein? To. Langue morte c'est langue uju uju bamanye ni uju mo exister. Bende ba mulonga katika bebe mwakula kabisa. Simon, bon du latin. Simon. Il y en a un qui est venu Tshiluba, Tshiluba langue morte. Alors il faut qu'on coule Tshiluba partout. Tout le monde université nous nous coule Tshiluba. Pour nous nous faisons mon français, c'est pas un problème, n'est-ce pas? Mais mon koulou et tout, tout va se voir. Université y est tout, moi moi ça. Tout cas toi c'est bien c'est informatique bien c'est en Tshiluba. Quand tu es comprends tout. Tu tu y vas, tu peux te conseiller pour nous voir Tshiluba. Kunuinisie bua numanye ku langue étrangère. Kadi kimpa nunu musitenu kanu wakuisha baledi benu français to. Ni bualu bua kuamba ni katuka no. Et puis pa nunu ben kwakula tshiluba nukanu wakula mangala. Tuetu tuluangana tuetu tuluile kumputu. Kumputu badi bakula miakulu mipite bungi. Français, anglais, flamand, tout ce que vous voulez, italien. Mais muntu ni muntu udi wakula muakulu wa kudibele diende. Muntu udi wakula français, français muakulu wa kudibele diende, un français. Italien muakulu wa kudibela diende, simomo. Munene tuetu bena Kasai ke tuenu mua kujimija wetu muakulu wa kudibele to, simomo. Yeye amushilele. Wo mujimije tshishilele udi uyipenyi. Baba ngipata. Baba kuifata. Bashilele. Bamele pije. Baba kuifata simomo. Ah, kadi numanye ni tuetu bonso nimba shilele nimba choko nimba nganya tudi baluba udi uitaba. Ah, baluba. Bena Kasai. To tudi baluba. Ah, ambangi tudi bena Kasai. To tudi baluba. Injila inumvuisha bua tshinganyi tudi baluba. Hein? Ah. Mu Congo tudi ni miakulu inayi national, n'est-ce pas? Kimomo. We muye kukatanga ku province orientale. Kindu. Muye Manyema Kindu nusangana badi ni bisamba biabu ba udi ni ba amba badi ni tubisamba twa bumudi bashilele bachoko hein? Mu matunga ao bidimu. Kadi bonso badi badibikile ni mbanganye baswahili. Bwa tshinganyi. Bwa mwakulu umwa udi mubasangishe wa Tshisaudi. We muye ku Equateur badi ni bisamba biabo ba ngwaka banganyi me bonso badi badibikile ni mbanganye bangala. Bwa tshinganyi bwa lingala. We muye ku Bakongo ni ku Bandundu mbantu bashilangana badi badibikile bonso ni mbanye Bakongo. Bwa tshinganyi bwa Tshikongo. Me bije amu mu Kasai ki mudi bwa lwa bu bwikala mvita. Noyibumva. Kato ntitaba ni o tudi baluba to alors que tudi ni mwakulu mo bifananga ni matunga makwabo. Simon. Donc muchilele ngani désormais. Muluba. Mawe Kasai wa kule Chilu. N'est-ce pas? Ya Kasai ngabaluba. Non, ce n'est pas ça. Kasai ngabaluba. C'est un enfant. Non non, c'est enfant ujulonga ngani ki mwana kabijito. C'est mon tungolo. Normalement, la culture commence par le bas âge, le bas la âge. base. La base. Bwachinga nyuju e lampate lelu bwalu ku base kimba Kabene mwambile. ba mu former mene. Kimba mu former to. Kim mumanyi ni muluba to. Kumoji. Mutetele kim mumanyi ni muluba to. Or mutetele kene ni langue uji mwa ku présenter ku bantu ambe ni langue wetu to. Bumuji muswahili. Pajo bwele mutume kutwa tukese tukese tu bon ce qui pajo ambe ni mutetele. Hein? Mais sur le plan national mutetele baba mu considérer ni muluba. Mukuba baba mu considérer ni muluba bonka ya bwe mwina bu kuba bende bajibita bini mbaluba. Bashilele mbaluba. Twe tujina bu kumputu kwa kambaluba. Tutwa kule chiluba. Oui, Bonsoir. Bonsoir. Est-ce que nous avons voit? Bonsoir. Ah, bonsoir. Nous avons voit carte quand du monde fait changer. Carte linguistique. Il y en a 4. Nous bon. Ah, ça dit pas qu'on nous du monde tu ne peux pas te gêner. N'est-ce pas? Parce que ta langue est luba. OK? Simon. Bon, monsieur Alvin. Bon, nanko expliquer expliquer signal. Hein, directeur. Papa, oui. Papa, expliquer, t'expliquer signe. Signification, Dieu ce qu'on veut ici. Bon. Signification Signification mianji kutushimina parce que mu mukanda mais banga te chimanyinu cha jijisanga. Oui. Wa nani kutendele Yesu mbwana kwetu. Mais j'ai laissé cela nani mu mu nani munzubu. Kalunga. Chijiji jisanga ja bantu bafike. Mwabo mufimbu. Kabene baji kwanta dessin ya bantu bakwabo. Baji banta dessin ya bu mene mene. Ya ku mahamba ya ya ku tuzubu. Walkai baji benze chimara. Moi, balayer image. Balayer. La lumière comme ça pour baisser. Donc, surtout tout le monde moi moi, tshidi mu lupangu lwa université nzubu yaya. Donc biladilu bia ba étudiant anyi bidi bamba ni dortoir ma homme Atelier. Mudi c'est ngani comment? Menuiserie. Oui. Ne maçonnerie. Amu bibi japi. Bikwabo. Bwa bianza. Bakumana mushindu kwanza ma immeuble bidi bilokwambulisha kumpala babianzela bakuchibwikila to mayajumuka kumilonda mvula alimokuweka benzela kanal benza kanal bwane balikuka banshi kala bwelela munjila mwalwa. Okay. Donc tushole tutu twambile bena kumputu bwani nwenu baso ku construire kwetu nujunu construire à moins cher ni tushole simom kajuma juin nujunu enzini chini ni ciment hein? Mais bidi bi revenir moins cher pa nunu enzini nkoyo ke bi kale bijotu bia ciment simom ya bianza wewe jumulongesha byum bia bia ya bianza mu université jeni jebani Mbaya Nkumu. Mbaya Nkumu. Eyo munene école professionnelle. École professionnelle donc qui université. Ah, qui école professionnelle. Chibi baji basomela muno yemu. Eyo munene muju muju ende bimpa. Muju muju ende bimpa. Tusholu nunu kuma bimpa mu. Fulu nyeyewo. Nyeyewo. Donc tusholu tujubo shan tujubu tonso pa mutetu. Mama bimweneke ne tutubo shika tuvututambe kupya bimpe to. So, kako chena kwa vije minute to. Au moins ma photo. Oui, on peut tirer, on peut faire deux photos, c'est bon. À l'intérieur. Sinon, c'est ma balance, moi, papa, boule, moi, papa, boule. La compositeur, mais calotteur, charmeur. Soyez les bébés. Kasulumbi mbolu pamba, nuno mutu bigi jolo mana bena soga. Amusambu achua Kampala mwina. Mulombesho kudiwenu wa chibidilu papa Jos. Chua Kampala mwina folade.